What do we do for that as a group? Basically, I would say our main mission is to get closer and closer to the customer, to understand better their needs, and to become a partner in their daily life, to help them in their daily life to have a better life. And that's really the mission and the work we are conducting at the group level. This needs for us to innovate and to follow what's going on. For some years, I think 5 or 6 years, we have labs in San Francisco and Shanghai to follow what's emerging in the technology world. We're investing a lot. We have a studio for startups, helping startups to grow, which is called Camet with 100 million euro funds. We have a second investment vehicle dedicated at seeding some existing startup, which is AXA Strategic Venture, with the offices in different capitals in the globe. And we have invested a lot on some of those, again, to help, but also to be alongside with them and to partner over time. So that's, as a group, what we are doing. And this has been recognized by some companies like BCG. BCG is making a ranking of most innovative company. AXA is within the first 50, and is the first insurance company recognized by BCG in terms of innovation. We could add others, other companies recognizing our ability to innovate, and I would like just to quote for you a few partnerships we are in with BlaBlaCar, who is a leading car-sharing company, with many others. We are working with Uber, we are working with Alibaba. Well, a lot of global companies in the tech environment helping us to develop and looking at what will be the models of the future. Now, to me, it's important also to look at what we are doing in Turkey and what AXA Sigorta is about. A few elements. TNS Sofres is doing for us regular studies on our brand and brand image. And we are always in the top 3 of mind on all aspects in that when it comes to insurance. And what are the customers saying? They are saying we are a company that is easy to deal with and stress-free, practical, down-to-earth, respected, esteemed, modern, and up-to-date. And I think that's important elements of that. And beyond that, and the campaign you're going to see is around that, we also need to be close and felt close by our customers, and that's what we are working with our teams, and that's what we want to convey through the campaign you're going to see in a few minutes. Değerli basın mensupları, dert varsa derman AXA iletişim kampanyamıza hoş geldiniz diyorum ben de. AXA Sigorta olarak yaşam biçimleri ve hızla değişen tüketici profillerinin yanı sıra dramatik olarak değişen tüketici beklentilerini doğru okuyarak ve tam anlamıyla tespit ederek onlara yönelik en uygun çözümleri üretme noktasında AXA Sigorta olarak bütün ürün, hizmet ve çözümlerimizi tasarlama gayretindeyiz. İzin verirseniz birkaç tane örnek sizlerle paylaşmak istiyorum. Son 7-8 yıl içerisinde Türkiye'den yurt dışına çıkan kişi sayısı 9 milyonları aştı. Yani 8 ila 9 milyon arasında seyrediyor. 9,4 milyona kadar çıktı. Çok hızlı olarak tabii vize ihtiyacından dolayı seyahat sağlık sigorta ürünü çıkarttık. Müşterilerimiz birkaç dakika içerisinde web sitemizden bu seyahat sağlık ürününe kolayca ulaşıp satın alabiliyorlar. Kadın konusu sadece AXA Türkiye olarak değil, grup olarak çok ön plana aldığımız, çok önemsediğimiz bir husus. Kadınların sadece iş yaşamına katılımıyla sınırlı değil, kadınların birer girişimci olarak faaliyet göstermesi ve ekonomimize, hayatımıza, ülkemize değer katması için çaba harcıyoruz. Bu doğrultuda geçtiğimiz aylarda kadın girişimci sigortasının lansmanını yaptık. Burada ürün, hizmet ve çözümleri size anlatırken de aslında biz biraz müziğin ve mizahın gücünden faydalanmak istedik. Ve ilk olarak geçmişi 1972 yılına kadar giden Dert Bende Derman Sende adlı eseri yeniden düzenleyerek dert varsa derman AXA şeklinde bir mottoya, bir slogana dönüştürdük. Kampanya içeriklerimizi oluştururken de mecra tercihlerimizi ağırlıklı olarak internetten, yani bu yeni kuşağın, hatta mevcut kuşağın olduğu tüm dijital ortamlarda ve ağırlıkla sosyal medyada
sizlere bu keyifli virallerle servis etmek, paylaşmak istedik. Kampanya sürecine baktığımızda başından sonuna kadar eğer senin gözünden görseydik neler anlatırdın bize? Karakteri gerçekten el birliğiyle çok güzel yarattık. Aksa ekibi, kreatif ajans, ben bir araya geldik ve çok güzel bir iş ortaya çıktı. Geri dönüşler harika. Karakteri insanlar sevdi, inandılar. Son derece sempatik tabii ki. Bizden biri, içimizden biri. Dürüst bir karakter ve sigortayı öğreniyor. Yavaş yavaş öğreniyor bunun ne kadar gerekli olduğunu. Bu anlamda ben çok eğlendim. Çok keyif aldım Aksa'yla çalışmaktan. Evet Özgür Bey. Valla kampanya çok heyecanlı, çok keyifli, çok dinamik. Bizler çok keyif alıyoruz. Tabii neticelerini de gördükçe daha da mutlu oluyoruz. Biz Aksa Sigorta'nın temsilcileri ve yönetici olarak grubun desteğiyle önemli yatırımları gerçekleştiriyoruz. Bunlar nedir? Tabii dünyada Endüstri 4 dönüşümü çok büyük fark yarattı. Bununla beraber yapay zeka çok ön plana çıktı. Giyilebilir teknolojiler önümüzde duruyor. İşte blockchain kavramı dediğimiz güvenlikle ilişkili veya verilerin güvenliğini sağlayan teknolojiler geliştirilmeye başlandı. Bütün bunlardan ayrı kalmamız mümkün değil. Aksa'nın yarattığı o ekosistem içindeki Aksa laboratuvar kültürünü biz Türkiye'de de yaratmış durumdayız. Ve özellikle ilk başladığımız nokta büyük veri oldu. Biz büyük veriyi yaklaşık 2,5 yıldır Türkiye'de en hızlı adapte eden şirket konumundayız ve bütün karar destek sistemlerimizde artık büyük veriyi kullanan ve gerçek ve eş zamanlı kullanan bir şirkete dönüştük. Fakat bizim için tabii teknoloji ve inovasyonun dışında çok önemli bir dönüşüm var. O da şu, müşterilerin beklentileri değişti. Eskiden klasik CRM denen müşteri ilişkileri yönetimi metodları vardı. Şimdi müşteri katılımı olmadan çözüm üretmeme gibi bir kültüre dönüşmeye çalışıyoruz. Bu konuda da bizim çalışmalarımız içinde mutlaka iki yönlü bir paylaşım var. Artık bundan sonraki dijital dönüşümümüz ve inovasyonumuzda müşterinin yeri çok farklı olacak ve müşteriye özel çözümleri müşterinin istediği formatta alacak bir platform haline geliyor Aksa Sigorta. Biz bir çözüm noktası olması gerektiğine inanıyoruz. Dolayısıyla tek noktadan erişildiğinde her noktada fayda sağlayacak çözümleri üreten bir sigorta platformu haline dönüşüyoruz. Sigorta danışmanı haline dönüşüyoruz. Bunların tamamında dijital dönüşüm ve inovasyon yer alıyor. Müşteriyi ön plana çıkarmadan, müşteriyi karar süreçlerinin içinde dinlemeden herhangi bir yere varmamızın mümkün olmadığına inanıyoruz. Dolayısıyla ister teknik, ister bilgi işlem, ister dönüşüm, ister inovasyon neye bakarsanız bakın Aksa Sigorta kültüründe global stratejimizle beraber, Aksa grubunun global stratejisiyle beraber mutlaka müşteri merkezde olacak şekilde hareket ediyoruz. Ben de bu kampanyanın şöyle diyeyim dijital ve inovasyon ve teknik çözümler sponsoru olarak içinde bulunmaktan çok mutlu oluyorum ve gerçekten gelecek için bize çok fırsatlar sunuyor ama içinde bir de önemli tehdit var. Bu bir defalık bir slogan ve bir defalık bir çözüm olamaz. Sürdürülebilir olmak durumunda. Dolayısıyla bu açıdan da çok tehditkar çünkü biz durmamalıyız. Teknoloji geliştikçe, transformasyon ilerledikçe biz de aynı hızla devam etmemiz lazım. Yatırım yapmamız lazım. Burada da grubumuzun yatırım gücü ve Türkiye olan sevdası devam ettiği müddetçe ben çok daha güzel kampanyaları ve müşterilere dönük çözümleri ülkemize getireceğimizden eminim. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir gün oldu bizim için açıkçası.